Bon jaˇ le, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chi teˇ shiˉ htawˇ kaꞈ teˇ geh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ awˬ yanˇ k'awꞈ g'a ve, chi hkui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ k'oˆ k'ai sheˍ htaˇ, teˇ maˬ k'oˆ laˇ gaˇ sheˍ ve a meuꞈ shaˍ g'uˇ hk'awꞈ nawˉ teˇ naˍ riˍ hkawehˇ htaˇ k'o, shiˍ iˉ bon lawˬ ve cawˬ le. Cawˇ caˇ leh Laˇ huˍ hk'eun veuꞈ leh Laˇ huˍ ve chaw ceuˬ haꞈ shaˉ ve hk'e le, Laˇ huˍ hkawˇ yehˇ jawˬ tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, maˇ k'awꞈ e sheˍ leh chehˇ taˍ ve chaw law k'o, teˇ geh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo bon k'awꞈ lawˬ la tuˬ awˬ pon shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ ve teˇ maˬ ceh ngaˬ hui k'oˆ daꞈ. Hkriꞈ yaˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ maˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi uiˍ la mvuh la tuˬ ngaˬ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le, ngaˬ te puiˉ te hpehꞈ ve hk'e le te tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ yuˬ leh, G'uiˬsha yawˇ ve awˬ moˍ uiˍ la tuˬ te tuˬ, ngaˬ hui chi ma ma htaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui te guiˇ gaˇ ve hk'e le ngaˬ hui te guiˇ ve mehˆ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te tcuh laˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui te tuˬ ve loˍ ve yoˬ tehꞈ, awˬ hkuiˉ puiˍ chi hk'e tawˇ yaw laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve aˬ htoꞈ ma le, G'uiˬsha te tcuh gaˇ ve aˬ htoꞈ ma le, dawˇ nyi tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hkui g'aw taˍ ve liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh maˇ dawˇ nyi sheˍ htaˇ bon lawˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw, nawˬ daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ htawˇ kaꞈ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ keunˍ leh chaꞈ chiˆ jaˇ ve ngaˬ hui ve venˇbaˆ yaˇ htaꞈ nawˬ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ cawˇ k'awꞈ hawꞈ daꞈ la ve, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui k'awꞈ jiˇ loꞈ la leh nawˬ geh lo lawˬ hkawˇ hpehꞈ. Nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui k'awꞈ jiˇ loꞈ la leh nawˬ htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh hpehꞈ ve, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui k'awꞈ jiˇ loꞈ la leh nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na hpehꞈ ve, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ. Haꞈ k'aˉ leh gaˬ laˇ-oˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ g'aˇ nuˇ leh nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo te yaꞈ dawˇ yaꞈ taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ hk'aw tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˬ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma hk'aw lo kanˉ te laˇ leh, awˬ tehˬ awˬ na nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ yaw laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ dawꞈ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yuˬ yehˇ puiˉ tuˬ haꞈ k'aˉ leh gaˬ laˇ-oˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'oˆ nawˬ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, g'aw taˍ peuˬ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ G'uiˬsha lawˇ nyi piˇ ve, awˬ tehˬ tehˬ k'o lawˇ nyi ve k'oˆ ve chaw hk'aˬ hk'e naˬ teˇ ceuˬ k'ai, ทดลอง k'oˆ ve chaw hk'aˬ hk'e naˬ teˇ ceuˬ k'ai ve, ทดสอบ k'oˆ ve chaw k'awꞈ na sha ve le, caˇ nyi ve k'oˆ ve teˇ yanˇ k'o, chi k'awꞈ na sha la ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve teˇ tawn awˬ hk'aw lo ทดลอง lawˇ nyi ve k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Ngaˬ hui yehˬ k'a cawˬ leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ cawˬ ve, ngaˬ hui awˬ to yehˬ k'a maˇ cawˬ sheˍ htaˇ ngaˬ hui yaˇ nehˬ htaˇ g'aꞈ hk'e yoˬ. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ to chi uiˍ la leh a shaꞈ gaˬ la ve teˇ htaˇ, a nuˇ ba ve awˬ ti henˇ kuiˬ, a nuˇ ba chehˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ chehˇ tcuh laˇ ve. Oˇ kaˬ lo ngaˬ hui chehˇ leh teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ ngaˬ hui saˍ laꞈ ma maˍ laˇ ve ngaˬ hui henˇ leh ngaˬ hui na law k'o, teˇ hk'awꞈ k'o อนุบาลหนึ่ง อนุบาลสอง te leh อนุบาลสาม te aˉ htaˇ k'o hk'e leh, ป.หนึ่ง ป.สอง k'awꞈ taˆ la ve. ป.หนึ่ง ป.สอง k'awꞈ te leh ป.หก gaˬ laˇ k'o hk'e leh ม.หนึ่ง le, suhˍ taˇ hiˉ taˇ k'awꞈ taˆ la ve naˉ. Suhˍ taˇ hiˉ taˇ k'awꞈ taˆ la leh peuˬ laˇ k'o, oˇ awˬ k'aw taˇ teˇ chi taˇ k'awꞈ taˆ ve, ม.ปลาย le. Chi hk'e le hpehꞈ leh teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ chi hk'e k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, chi beuꞈ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui ca nyi nyi law k'o hk'e leh, maˇ awˬ ve chaw suhˍ taˇ hiˉ leh suhˍ taˇ k'awꞈ hiˉ ve chaw teˇ tcaꞈ maˇ mawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ htaˇ k'o mawˇ lehˬ mehˆ mehˍ le, teˇ ceuˬ awˬ g'aꞈ mi a sheˍ leh, oˇ htaˇ k'o hk'e leh, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, liꞈ na leh maˇ awˍ laˇ law k'o hk'e leh ป.สอง kaꞈ nyiˇ hk'awꞈ g'a vaˇ ve, ป.สาม kaꞈ nyiˇ hk'awꞈ g'a vaˇ, shehˆ hk'awꞈ g'a vaˇ ve, maˇ taˆ e g'a le. Awˬ lawn k'o, nawˬ na leh maˇ awˍ ve pa taw leh, nawˬ na leh maˇ g'a ve pa taw leh, maˇ miˬ hpawˇ k'o hk'aˬ hk'e cawˬ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, teˇ chi taˇ k'oˆ ve chaw, ngaˇ pawˆ hkawꞈ pawˆ ngaˇ hk'awꞈ hkawꞈ hk'awꞈ kaꞈ na ve, maˇ g'a ceh ceh g'aˇ hteꞈ na ve, na leh kaꞈ chi ma na leh kaꞈ maˇ g'a k'o leh meuˇ k'o yawˇ hk'aˇ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ leh hpehˇ baˬ hpehˇ teh sheˍ ve. Teˇ chi taˇ maˇ awˍ k'o, aˬ htoꞈ ma k'awꞈ caˉ te k'ai tuˬ ve haˍ ve pa taw leh maˇ miˬ oˇ hk'e ceh ceh teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ g'a taˍ vaˇ. Nawˬ ceh hk'awꞈ na kaꞈ teˇ chi taˇ maˇ awˍ k'o, teˇ hk'awꞈ kaꞈ teˇ chi taˇ ve g'a k'awꞈ na, neˇ hk'awꞈ kaꞈ teˇ chi taˇ maˇ awˍ k'o hk'e leh, awˬ hk'awꞈ ngaˇ hk'awꞈ kaꞈ teˇ chi taˇ ve teˇ g'a na ve k'o, maˇ awˍ ve pa taw leh, maˇ g'a ve pa taw leh naˉ. Yaꞈ hk'aˇ g'a ve law k'o, teˇ hkui teˇ hk'awꞈ k'o teˇ taˇ, teˇ hk'awꞈ k'o teˇ taˇ taˆ e. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, chi pa taw leh nawˬ ve a shaꞈ maˇ la leh nawˬ ve liꞈ taˇ kaꞈ maˇ la leh taˆ e chehˇ ve law k'o, chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ hpehꞈ la leh, hkawˇ riˆ maˇ heˆ k'o maˇ a viˉ leh g'a henˇ law k'o, pa haˉ maˇ cawˬ le. K'ehˉ te leh lo, shu hk'e le g'aꞈ mi chehˇ ve, shu hk'e taˆ e g'a chehˇ ve k'o, oˇ ve kehˉ kaꞈ nyi ma k'awꞈ sha leh ha lehˬ tuˬ cawˬ ve chaw hk'aˬ hk'e ve le. Oˇ, yaˇ paˍ chi ve teˇ g'aˇ, yaˇ miˇ chi ve teˇ g'aˇ, ngaˬ hui chi teˇ hkui chi ve saˍ hpa ve Liꞈ hpu cawˇ yehˬ hpaˇ yaˇ baꞈ kaꞈ te chehˇ ve cawˬ le. เกียรตินิยม shu aꞈ kehˉ cheuˬ jaˇ ve naˍ baꞈ teˇ nyiˇ piˇ ve cawˬ k'oˆ ma. Oˇ ve teˇ moˍ awˬ hk'aw 10 g'aˇ, 20 g'aˇ, 30 g'aˇ, 80 kuiˬ awˬ hk'aw shu hk'oˆ viˉ ve naˍ baꞈ teˇ nyiˇ oˇ hk'e le ve cawˬ ve. Aˬ htoꞈ ma te laˇ kaꞈ a maꞈ shu kehˉ g'a maˇ ve, aˬ htoꞈ ma te laˇ kaꞈ hk'a neh shu kehˉ g'a maˇ ve a pa taw leh เกียรตินิยม k'oˆ ve, oˇ hk'e le g'a ve k'awꞈ cawˬ ve. Oˇ ve teˇ ceuˬ law k'o hk'e leh, awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve kaꞈ nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi chi hk'e g'a ve mehˍ k'oˆ piˇ k'o, peuˬ a chi tawˬ peuˬ guˇ kaꞈ k'ai teˇ te ve le, nyi ma sha jaˇ ve, a lawˉ ngaˬ yaˇ chi cheuˬ jaˇ ve, shu kehˉ cheuˬ jaˇ ve hk'e chehˇ ve k'o, hk'aˬ kaˬ lo ca k'awꞈ caˇ heˆ leh aˬ htoꞈ ma ca k'awꞈ te kaꞈ, hk'aˬ kaˬ lo kanˉ ca te kaꞈ, oˇ ve maˍ piˇ a law k'o, teˇ hkui teˇ oˇ ve a g'uˇ suhˉ dawˇ nyi ve k'o shu chi. Awˬ lawn k'o nawˬ chi shu kehˉ cheuˬ ve law k'oˆ leh, oˇ ve a g'uˇ suhˉ dawˇ nyi ve, oˇ ve a g'uˇ suhˉ hpiˆ ca la na ve leh oˇ ve a g'uˇ suhˉ haꞈ yuˬ ve. Oˇ nyi a nyi leh, po htoˇ ngaˇ chi aꞈ hpaˍ te ve maˇ hpaˍ te ve mehˆ kaꞈ ngaˇ chi hk'a caˆ g'a ve a laˬ hkuiˉ k'o shuˆ ce yuˬ te ve le. Ngaˇ chi maˇ gaˬ ve, maˇ gaˬ te ve naˉ gaˬ gaˬ ve le, maˇ gaˬ maˇ gaˬ te ve chaw, hk'aˬ kaˬ lo ca shaˍ maˇ e leh hk'aˬ kaˬ lo k'ai kaꞈ shu nyi dawˇ nyi sheˍ k'oˆ ma. Chi hpehꞈ tuˬ le laˇ k'oˆ ma. Yawˇ hk'aw yawˇ liꞈ henˇ laˇ ve kaꞈ chi poˬ a yoˬ te ve maˇ poˬ a yoˬ te ve chi cawˇ maˇ cawˇ law k'o hk'e leh shaˍ laꞈ hteˆ taˆ ve leh k'o chi ce cawˇ a ve kaꞈ le, ha k'aˉ leh, leh k'awꞈ yuˬ ve te k'o hkanˍ heˆ caˍ ve a pa taw leh, maˇ awˬ a ve maˇ awˬ ngaw ngaw ve kaꞈ shaˍ laꞈ ceh a maꞈ ceˇ ceˇ ca piˇ a leh, awˬ taˆ e ve leh k'oˆ ma k'o, htaiˇ hkawˇ k'o cawˬ le, คะแนนพิศวาส k'o, shaˍ laꞈ dawˇ cawˇ ve a pa taw leh shaˍ laꞈ nyi ma sha tuˬ te piˇ puiˉ ve a pa taw leh, a maꞈ maˇ g'a cawˇ cawˇ kaꞈ g'a leh taˆ e g'a ve. Oˇ hk'e le ve chi hk'aˬ kaˬ lo kanˉ ca te kaꞈ, shu geh awˬ nawˬ ve liꞈ henˇ awˬ ve awˬ k'oˆ ve maˍ piˇ k'o shu kaꞈ dawˇ nyi peuˬ kaꞈ dawˇ nyi te k'oˆ ma. Laꞈ ngehˬ cu htawˇ a leh dawˇ nyi peuˬ kaꞈ dawˇ nyi te ve hk'aˬ hk'e te kaꞈ te leh tawˇ ma cawˇ kaꞈ na leh, ธรรมดา awˬ kaˍ awˬ nu ciˉ cheuˬ ve chaw a law k'o teˇ nyi hkawˇ na cawˇ kaꞈ oˇ ve a k'o ngaˇ hkawˇ hkawꞈ hkawˇ 10 hkawˇ na la ve k'o, kanˉ shiˍ ve a caˉ daꞈ ve nawˬ hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le k'oˆ leh, chi ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e le yoˬ haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui dawˇ ve chaw, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ leh iˉ kaˆ tuˬ peuˬ leh, shinˉ nyi shinˉ nyi k'o bon yehˬ ceh k'ai leh bon lawˬ chehˇ k'o lehˬ, a lo ngaˬ lehˬ ngaˇ chi hk'aˇ neh g'a awˬ ve a pa taw leh pehˇ-oˬ dawˇ chehˇ ve maˇ heˆ mehˍ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, chehˇ kuiˬ awˬ lo teˇ maˇ chehˇ tcuh gaˇ, g'uˇ suhˍ k'ai tcuh gaˇ ve, g'uˇ suhˍ awˬ hkui peˍ ciˍ taˆ e tcuh gaˇ ve, teˇ htaiꞈ peuˬ teˇ htaiꞈ taˆ e tcuh gaˇ ve, teˇ taˇ peuˬ teˇ taˇ taˆ e tcuh gaˇ ve, มัธยม te aˉ k'o hk'e leh, ကောလိပ် cawˇ yaꞈ มหาวิทยาลัย loꞈ e gaˬ htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha chi heuˆ gaˇ ve. Chi ve htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha dawˇ law ve chi ve ngaˬ hui biˇ g'a tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi Aˍbraˍhanˍ ve a shaꞈ G'uiˬsha lawˇ nyi piˇ ve, maˇ heˆ law k'o kaꞈ teˇ hkawˇ k'awꞈ k'oˆ law G'uiˬsha caˇ nyi ve htaꞈ g'a hkanˍ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e le ve chaw le. Aˍbraˍhanˍ k'oˆ kaꞈ G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ maˇ kuˬ yuˬ piˇ htaˇ, yawˇ kaꞈ shaˉ hoꞈ shaˉ naˉ te leh awˬ pa shaˉ hoꞈ shaˉ naˉ te hawˇ ve oˇ hk'e le ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hk'aw chehˇ ve le. Leh Aˍbraˍhanˍ chi aˉ hk'aw ca chehˇ tcuh aˉ law k'o kaꞈ hk'aˬ hk'e te le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ pa shaˉ hoꞈ te taˍ leh hawˇ tcuh oˇ ve chi htaꞈ ca chehˇ leh hawˇ tcuh te aˉ law k'o kaꞈ, teˇ nyi teˇ nyi oˇ hk'e te chehˇ tcuh aˉ law k'o, shaˉ hoꞈ oˇ ve teˇ g'uiˬ cawˬ dawˆ shaˉ laˇ ce Aˍbraˍhanˍ chi. Awˬ pa k'awꞈ la k'o, aˬ htoꞈ ma te nawˬ chi hk'e te le k'oˆ piˇ, nawˬ ve G'uiˬsha dawˆ daꞈ ve nyi ca hkanˍ maˇ g'a k'oˆ piˇ ce. Hk'e k'o awˬ pa kaꞈ teꞈ chiˉ te maˇ g'a le. Aˍbraˍhanˍ chi chi hk'e le, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ kuˬ yuˬ piˇ ve, nawˬ ve chehˇ kuiˬ, nawˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi, nawˬ ve awˬ ti htaꞈ tawˆ la, ngaˬ k'oˆ laˇ kuiˬ k'ai tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha chi Aˍbraˍhanˍ hk'e k'oˆ piˇ k'o, G'uiˬsha k'oˆ laˇ kuiˬ awˬ k'ai k'o, G'uiˬsha chi hk'aˬ kaˬ lo k'ai kaꞈ maˇ k'oˆ piˇ sheˍ ve mehˍ. Ngaˬ k'ai tcuh laˇ kuiˬ awˬ k'ai k'oˆ piˇ ve k'o ma. Chi hk'e k'oˆ piˇ ve chi, Aˍbraˍhanˍ awˬ pon awˬ hkuiˉ puiˍ na piˇ ve liꞈ maˇ heˆ kaꞈ ข้อสอบ awˬ hkuiˉ puiˍ ve teˇ hk'awˆ hpehꞈ. Nawˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na laˇ. Na k'o hk'e leh hpanˍ ve, na k'o hk'e leh nawˬ awˍ ve, nawˬ maˇ na leh maˇ k'ai gaˇ. Ngaˬ chaw ngaˬ pa shaˉ hoꞈ hawˉ kuiˬ chehˇ leh shaˉ hoꞈ dawˆ shaˉ geuˆ a yoˬ k'oˆ law k'o, maˇ hpanˍ oˇ ve, maˇ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ, Aˍbraˍhanˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le, G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ piˇ ve htaꞈ pa taw leh tawˆ la ve k'oˆ ma Aˍbraˍhanˍ chi. G'uiˬsha teˇ hkui sheˍ k'oˆ ma, ngaˬ chaw ca tiˇ a ve. A lo G'uiˬsha teˇ hkui sheˍ k'oˆ ma ne, ngaˬ chaw yehˬ vuiˬ teh a ve. A lo G'uiˬsha teˇ hkui sheˍ k'oˆ ma ne, ngaˬ chaw miˬguiˬ vuiˬ teh ve. Maˇ k'oˆ chehˇ Aˍbraˍhanˍ chi. G'uiˬsha tawˆ la k'oˆ piˇ k'o tawˆ e ve, awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ maˬ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ na piˇ ve yawˇ hpanˍ ve. Peuˬ a leh G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ piˇ ve le. Nawˬ yaˇ cawˬ la tuˬ yoˬ k'oˆ piˇ ve k'o, nawˬ ve yaˇ awˬ hk'aw leh peuˬ a, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo cawˬ ve meuꞈ keu shiˍ hk'e g'uiˬ pfuhˍ paˇ lo cawˬ ve shehˇ shiˍ hk'e k'ai tuˬ k'oˆ piˇ ve. Po htawˇ yawˇ miˇ ma shaˍ laˇ 89 hk'awꞈ gaˬ gaˬ yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Maˇ hpehꞈ taw law G'uiˬsha-oˬ, nawˬ chi leuˇ ve leh mehˆ kaꞈ nawˬ chi te maˇ g'a ve leh maˇ ne ngaˬ chehˇ kuiˬ k'awꞈ k'oꞈ yoˬ k'oˆ cawˇ k'oˆ ma Aˍbraˍhanˍ chaw le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ Aˍbraˍhanˍ chi G'uiˬsha k'oˆ piˇ leh k'ai g'a tuˬ yoˬ k'oˆ piˇ k'o, g'a tuˬ yoˬ a ve k'oˆ Aˍbraˍhanˍ chi. K'ai ve k'oˆ ve Aˍbraˍhanˍ chi le. ข้อสอบ k'oˆ ve teˇ maˬ kaꞈ yawˇ k'awꞈ hpanˍ ve. Chi pa taw awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le. Yawˇ teˇ ha hk'awꞈ gaˬ htaˇ, Saˍlaˆ awˬ to yaˇ miˇ ma hpehꞈ kaꞈ, yaˇ maˇ cawˬ puiˉ ve, yaˇ cawˬ tuˬ ve tsuhˇ tuˬ maˇ cawˬ peuˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ biˇ la leh yaˇ paˍ Iˉcaˆ paw la ve. G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ biˇ la leh yaˇ paˍ Iˉcaˆ paw la ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve hpehꞈ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve te loˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve bon lawˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve Liꞈ hpu g'aw. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ te. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve teˇ chi pun teˇ pun yawˇ ve mawˇ yawˇ htaꞈ k'awꞈ hk'awꞈ k'oˆ ve, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. G'uiˬsha-oˬ, jeˬ cha jaˇ leh kanˇ hpuˇ shaˍ a shaˍ, yehˬ ngaˬ hpuˇ piˇ a shaˍ, miˬguiˬ g'uiˬ ve hpuˇ piˇ a shaˍ, aˬ miˍ neˇ hkui chi ve hk'a peu-eˬ peuˬ a laˇ hk'awꞈ nawˉ-e, nawˬ ve mawˇ k'o nawˬ htaꞈ hk'a peu-eˬ hk'awꞈ laˇ. Ngaˬ hui chi Aˍbraˍhanˍ hk'e le na laˇ ve, G'uiˬsha ve liꞈ na laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ทดสอบ laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ทดลอง laˇ ve chi ve teˇ hkawˇ htaꞈ maˇ hpaˍ-oˬ ve k'o, ce-oˬ ve hk'e teˇ hk'e kaꞈ hkui leuˆ kaꞈ mawˇ ce-oˬ ve. Yaꞈ sheh htaˇ, liꞈ henˇ yaˇ liꞈ na leh a maꞈ maˇ g'a leh awˬ henˇ maˇ g'a ve a pa taw leh, ngaˇ hk'awꞈ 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 kaꞈ teˇ chi taˇ ve teˇ naˬ chehˇ ve hk'e le, ngaˬ hui maˇ awˬ hk'e leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ve teˇ hk'ehꞈ ceh kaꞈ maˇ hpaˍ ve, G'uiˬsha mawˇ G'uiˬsha htaꞈ hk'awꞈ piˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ taˇ piˇ ve, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon taˇ ve k'oˆ ve kaꞈ ngaˬ hui maˇ maˇ hpaˍ ve k'o, maˇ hpehꞈ sheˍ ve. G'uiˬsha k'oˆ ve, yawˇ ve kanˉ te tuˬ ve awˬ pon le, yaˇ nehˬ yaˇ nu G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ shiˍ la tuˬ awˬ pon, Sunday school maˍ ve maˇ k'oˆ, Liꞈ hpu henˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui htaꞈ te tcuh laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, Liꞈ hpu maˇ shiˍ leh, Liꞈ hpu maˇ henˇ leh, maˇ heˆ kaꞈ Liꞈ hpu henˇ kaꞈ a taˇ kaꞈ te cawˇ leh, hpu shi g'aꞈ ca cawˇ sheˍ leh, maˇ hpaˍ-oˬ ce-oˬ ve. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ Aˍbraˍhanˍ hk'e le maˇ g'a-oˬ ce-oˬ ve. G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ yawˇ awˬ hk'aw lo biˇ la tuˬ ve, G'uiˬsha yawˇ awˬ hk'aw awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ ve chaw sho k'ai-oˬ ve yawˇ maˇ g'a taˉ-oˬ. Aˍbraˍhanˍ chi nawˬ ve yaˇ paˍ paw la tuˬ ve k'oˆ leh, nawˬ a maˇ hpehꞈ taˍ law ma ne, G'uiˬsha awˬ maˇ paw la puiˉ a nyi, ngaˬ miˇ ma kaꞈ mawˇ jaˇ-oˬ, ngaˬ chehˇ kuiˬ k'awꞈ k'awꞈ yoˬ k'oˆ leh k'awꞈ e hk'aw lo Iˉcaˆ k'oˆ ve Aˍbraˍhanˍ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo paw la k'oˆ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ cawˬ hehˉ, bvuhꞈ kaꞈ maˇ bvuhꞈ keu hehˉ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ Aˍbraˍhanˍ chi G'uiˬsha k'oˆ piˇ a ve a pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yawˇ hk'a dehꞈ yonˍ leh g'aꞈ yuˬ ve a pa taw leh k'awꞈ hk'e hpehꞈ ve le. Hpanˍ k'ai g'a ve. Chi a pa taw leh hpanˍ k'ai g'a ve a pa taw leh, Aˍbraˍhanˍ ve yaˇ paˍ Iˉcaˆ k'oˆ ve chi paw la ve leh, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ chi Aˍbraˍhanˍ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo biˇ la ve ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha leuˆ yuˬ kuiˬ yuˬ laˇ ve, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo dawˇ yaꞈ chehˇ ve hk'aˬ hk'e dawˇ ve le. Ngaˬ G'uiˬsha haꞈ leh G'uiˬsha leuˆ piˇ a pa taw G'uiˬsha chi ngaˬ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon piˇ laˇ ve dawˇ ve k'o, dawˇ yaꞈ ve laˇ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ca g'a nyi. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ awˬ hk'aw ca g'a nyi. Ngaˬ hui awˬ e g'uˇ pehˍ awˬ hk'aw lo maˇ paw maˇ kuiˉ la sheˍ htaˇ kaꞈ, nawˬ ngaˬ huiˉ maˇ chaw G'uiˬsha leuˆ yuˬ a ve k'o, chi a pa taw leh G'uiˬsha ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ ve teˇ htaˇ, nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ leh G'uiˬsha haꞈ ve nawˬ, nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ haꞈ yuˬ ve, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ, nawˬ hk'aˇ nawˬ G'uiˬsha ca leuˆ yuˬ pehˇ nawˬ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve maˇ heˆ mehˍ laˇ. Nawˬ e g'uˇ pehˍ awˬ hk'aw lo maˇ paw maˇ kuiˉ la sheˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha chi nawˬ htaꞈ leuˆ yuˬ a ve k'o, yaꞈ nyi yawˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ tuˬ ve. Chi a pa taw leh G'uiˬsha chi nawˬ ngaˬ huiˉ maˇ chi hk'e ceh ceh awˬ hpfuhˇ nyi mawˬ leh, nawˬ ngaˬ huiˉ maˇ chi hk'e ceh ceh leuˆ yuˬ leh, yawˇ ve yaˇ hpehꞈ tuˬ a hkaw aˬ piˇ laˇ ve a. Yawˇ ve yaˇ hpehꞈ tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ tanˇ laˇ-oˬ ve a. Yaꞈ nyi awˬ nawˬ ngaˬ huiˉ maˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ k'awꞈ na leh, ngaˬ hui ve nyi hk'aˇ suh ve, ngaˬ hui ve a loˍ ngaˬ hui te gaˇ ve a ceh ngaˬ hui g'aꞈ te k'oˆ ve chi cawˇ laˇ. Daꞈ awˬ leh a, a maꞈ piˇ ve hpanˍ cawˇ laˇ-oˬ ve a. G'uiˬsha miˇ awˬ k'ai tuˬ ve a, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ laꞈ shawˍ yuˬ tuˬ ve a hk'aˇ neh hk'aˬ ma piˇ tuˬ le. Aˉ nyi ngaˬ hui caˇ laˇ ve maˇ กรรมการ hpehˇ ngaˇ hk'awꞈ tehꞈ ve a k'awꞈ dawˇ nawˇ leh, a shu yawˇ ve บทบาทหน้าที่, a shu yawˇ ve kanˉ awˬ vuiˬ htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Ngaˬ hui ponˬ laˬ htaˇ tehꞈ ve kanˉ hk'aˇ ngaˇ hk'awꞈ ve kanˉ hk'aˇ gu tehꞈ ve a nyi a nyi teˇ htaˇ hk'a neh piˇ law k'o lehˬ, ce ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e maˇ g'a tuˬ maˇ heˆ k'o ce ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ gaˬ peuˬ le. Nawˬ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ kuˬ laˇ ve, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ te tcuh laˇ ve, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, nawˬ htaꞈ hk'a neh piˇ tcuh laˇ law k'o, nawˬ awˬ to htaꞈ nawˬ hk'a neh hk'aˬ ma piˇ a le. Ngaˬ awˬ to ngaˬ hk'a neh piˇ ve teˇ ha piˇ ve k'oˆ ve k'ai ve le. G'uiˬsha htaꞈ ci laˇ ve mawˇ hkui tawˍ pehˍ hawˉ yaꞈ e. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'e le, chiˇ ve taˍ nehˬ ve, a shu yawˇ awˬ to taˍ mvuh ve chi taˍ nehˬ ve g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. A shu yawˇ awˬ to taˍ nehˬ ve chi taˍ mvuh g'a hkanˍ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e ma na yuˬ chehˇ le. Ngaˬ hui ve awˬ to htaꞈ ngaˬ hui taˍ nehˬ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ceh na yuˬ leh te chehˇ le. Dawˇ nyi tuˬ ve, Aˍbraˍhanˍ chi awˬ ceuˬ chi ve hpanˍ g'a ve ngaˬ hui g'a mawˬ. Caˉ leh, yawˇ haꞈ jaˇ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ G'uiˬsha piˇ a ve kaꞈ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve teˇ tawn awˬ hk'aw ngaˬ hui k'awꞈ nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ la le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, Aˍbraˍhanˍ-oˬ, nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ leh haꞈ jaˇ ve yaˇ paˍ Iˉcaˆ ngaˬ htaꞈ tuˉ taˇ laˇ-oˆ. Aˍbraˍhanˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Hpu htoˇ G'uiˬsha nawˬ meh zuhꞈ maˆ maˆ leh tawˇ yaw ve leh k'oˆ ma, teˇ naꞈ maˇ zuhꞈ leh hk'aˬ hk'e k'ai ve le, zuhꞈ maˇ lawꞈ ve laˇ maˇ heˆ leh, ka hpeh dawˬ jaˇ leh bvuhˆ ve laˇ maˇ heˆ leh, maˇ heˆ g'awˆ caˇ jaˇ leh bvuhˆ ve laˇ maˇ heˆ leh, G'uiˬsha nawˬ hk'aˬ hk'e teˇ ceuˬ daꞈ ca dawˇ nyi k'ai chehˇ ve le k'oˆ ma. Nawˬ ngaˬ htaꞈ awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ maˇ la tcuh laˇ tuˬ k'oˆ leh, yaꞈ nyi ngaˬ piˇ laˇ yaˇ paˍ chaw nawˬ htaꞈ k'awꞈ tuˉ taˇ k'oˆ ve hk'e mvuhˇ hk'aw caweh tuˉ baˬ k'o, awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ ve hk'aˬ hk'e ca tawˆ la tuˬ leh, Aˍbraˍlahanˍ meuˇ leh G'uiˬsha chi hk'e te g'awˬ daꞈ hk'aˆ daꞈ ve k'oˆ ve chi Liꞈ hpu hk'aw maˇ mawˬ k'oˆ ve le. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ ve htaꞈ pa taw leh, hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, mvuhˇ shawˉ te naꞈ tuˬ leh, le ka naˉ shehˆ maˬ hk'aw mvuhˇ shawˉ te naꞈ tuˬ leh suhˆ kaꞈ hk'a dehꞈ hkaˆ taˆ ve leh k'ai ve k'oˆ meh Aˍbraˍlahanˍ chi. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui geh gaˬ la, G'uiˬsha hpehꞈ tcuh laˇ ve G'uiˬsha te ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui mehˆ shiˍ hk'oˆ hk'a biˇ mawˬ chehˇ-oˬ kaꞈ, ngaˬ hui chi k'awꞈ meuˇ leh laꞈ pehˉ pehˉ leh G'uiˬsha k'awꞈ g'awˬ hk'aˆ daꞈ chehˇ sheˍ ve k'oˆ ma. Teˇ hkui teˇ yanˇ k'o Giˇdoˍ hk'e le. Teˇ hkui teˇ yanˇ k'o Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ Htoˉmaꞈ hk'e le. Laꞈ sheh maˇ g'a, shuˆ nyi maˇ g'a, htawˇ nyi geh juˇ a kuiˬ maˇ g'a, k'ehˉ kuiˬ g'a nyi law k'o hk'e le, Yeˍsuˆ k'oˆ ve htaꞈ Yeˍsuˆ teꞈ tu la ve k'oˆ ve maˇ yonˍ gaˇ ve Htoˉmaꞈ hk'e le. G'uiˬsha htaꞈ maˇ k'awꞈ g'awˬ hk'aˆ daꞈ leh G'uiˬsha maˇ k'awꞈ k'oˆ peuˬ leh, G'uiˬsha chi hk'e te nyi, oˇ hk'e te nyi, chi hk'e g'a k'awꞈ te nyi sheˍ k'oˆ leh, Giˇdoˍ hk'e le maˇ g'a k'awꞈ lawˇ nyi law k'o, G'uiˬsha kaꞈ yonˍ maˇ g'a sheˍ ve. Chi ve htaꞈ pa taw leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la tuˬ ve k'oˆ ve chi haˍ jaˇ ve kanˉ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Awˬ lawn k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw yonˍ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo yonˍ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ taˆ e g'a tuˬ ve, co hpawˇ ha hpawˇ teˇ hk'ehꞈ k'awꞈ taˆ e g'a tuˬ ve, co hpawˇ ha hpawˇ teˇ hk'ehꞈ k'awꞈ mvuh k'ai g'a tuˬ ve chaw, ngaˬ hui ce ve k'oˆ ve maˇ g'a maꞈ oˇ ve htaꞈ maˇ taˆ e g'a. Maˇ taˆ e g'a ve htaꞈ pa taw leh, uiˍ ve kanˉ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˇ piˇ laˇ ve, uiˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˇ naꞈ laˇ ve. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve te chehˇ ve, ngaˬ hui ve hpehꞈ chehˇ ve ความสามารถ, ngaˬ hui te chehˇ ve, ngaˬ hui coˇ caˇ leh te chehˇ ve awˬ hk'ehꞈ oˇ ve htaꞈ maˇ gaˬ sheˍ ve htaꞈ pa taw leh, awˬ htaiꞈ oˇ ve htaꞈ maˇ hpanˍ g'a sheˍ ve htaꞈ pa taw leh, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi Aˍbraˍlahanˍ kaꞈ meuˇ leh tuˉ meuˇ leh chi hk'e k'oˆ daꞈ chehˇ law hk'e k'o lehˬ, po htoˇ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo chi ve teˇ tawn kaꞈ maˇ cawˬ heˆ. Oˇ htaˇ Aˍbraˍlahanˍ G'uiˬsha k'awꞈ g'awˬ hk'aˆ leh maˇ k'ai ve, awˬ kaˍ awˬ nu teˇ g'aˇ tuˉ taˇ maˇ hpehꞈ le laˇ, maˇ heˆ leh yawˇ yawˬ hu awˬ peh jaˇ yawˬ ehˉ yuˬ leh tuˉ taˇ maˇ hpehꞈ le laˇ k'oˆ leh g'awˬ hk'aˆ ve htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha maˇ hpanˍ piˇ ve. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw chi hk'e k'oˆ tuˬ yoˬ k'o, Aˍbraˍlahanˍ yawˇ leh g'awˬ hk'aˆ law k'o, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ teˇ htaˇ k'ai, yaˇ paˍ tuˉ taˇ k'oˆ piˇ k'o, teˇ pawˆ teˇ tu la leh suhˆ suhˍ taˇ ve leh, yaˇ paˍ shiˍ k'ai leh ca tuˉ taˇ ve k'o, Aˍbraˍlahanˍ chi teˇ peu-eˬ leh tawˇ g'awˬ hk'aˆ ve maˇ cawˬ. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ taˍ kuˬ tawˆ piˇ ve teˇ nyi a taˍ leh, yaˇ paˍ Iˉcaˆ cawˬ la htaˇ hk'a gaˬ, yawˇ awˬ pon yawˇ ve dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw, yawˇ ve yonˍ hk'aˇ awˬ hk'aw hpehꞈ maˇ g'a, hpehꞈ tuˬ awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ ve, hpehꞈ la g'a ve tiˉ G'uiˬsha te piˇ ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ ve co ha hpawˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw uiˍ la-oˬ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ gaˬ la laˇ k'o g'awˬ hk'aˆ tuˬ maˇ loˍ. G'uiˬsha lehˬ maˇ dawˇ maˇ gaˇ, G'uiˬsha lehˬ maˇ g'uˇ maˇ maˆ maˇ cawˬ. G'uiˬsha k'oˆ ve chaw htaꞈ hk'aˬ hk'e kaꞈ yawˇ k'oˆ laˇ leh yawˇ te laˇ k'o, yawˇ ve dawˇ law kuiˬ cawˬ ve tehꞈ Aˍbraˍlahanˍ chi yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw chi hk'e te yonˍ ve ma. Yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw chi hk'e te yonˍ ve ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Awˬ yaˇ paˍ shaˍ ve leh k'ai ve, teˇ nyi tiˉ k'ai ve kaꞈ maˇ heˆ k'o, viˉ nyi teˇ g'aˇ, Liꞈ hpu hk'aw nyi shehˆ nyi le. Hk'a dehꞈ dehꞈ k'oˆ law k'o, shehˆ nyi k'ai ve k'o, shehˆ nyi awˬ yaˇ paˍ geh teˇ geh shiˍ leh k'ai chehˇ ve chaw shu teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ. Aˍbraˍlahanˍ yawˇ awˬ to shiˍ ve, chaw awˬ ti gaˬ laˇ k'o, G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve awˬ ti gaˬ laˇ, ngaˬ ve yaˇ paˍ chi teˇ suhˍ pehˇ k'ai ve ngaˬ htaꞈ baˬ ve, nawˬ dawˇ a nyi k'oˆ ve, Liꞈ hpu awˬ hk'aw leh Aˍbraˍlahanˍ k'oˆ ve pa taw leh, nawˬ shu ve awˬ lawn hpehꞈ ve pa taw leh shu ve awˬ lawn ca k'oˆ ve, a, chi hk'e ve ceˇ, oˇ hk'e ve ceˇ. Awˬ viˉ paˍ Lawˇbaˆ teˇ pawˆ k'oˆ laˇ ve le, ngaˬ teˇ pawˆ k'oˆ jaw dawˇ nawˇ jaˇ sheˍ. Chi pa taw chi beuꞈ chi hk'a gaˬ kaꞈ awˬ tehˬ ve maˇ heˆ law k'o, ngaˬ kaꞈ k'oˆ maˇ haˆ ve cawˬ ve. Teˇ pawˆ htaˇ kuˇ ve te shu teˇ g'aˇ k'oˆ maˍ laˇ ve awˬ lawn aꞈ caˉ daꞈ leh, hk'a dehꞈ k'oˆ chehˇ ve, a, chi hk'e k'ai ve ceˇ k'oˆ ma, oˇ hk'e k'ai ceˇ k'oˆ ma, viˉ paˍ Lawˇbaˆ chi na laˇ, nawˬ mawˬ ve le. Tawˇ yaw a gaˬ leh ngaˬ kaꞈ teˇ hk'e teˇ cawˬ mawˬ k'aꞈ cuˇ tsuhˇ la ve, nawˬ mawˬ ve le. Ngaˬ kaꞈ ceˇ ceˇ k'oˆ chehˇ ve law le. Ngaˬ mawˬ ve law, ngaˬ shu hkawˇ te k'oˆ chehˇ ve law. Maˇ heˆ naˍ nehˉ maˇ shiˍ nawˬ ve awˬ k'oˆ laˇ ve ma. K'oˆ a g'a awˬ hk'e te leh, chi pa taw leh oˇ ve teˇ pawˆ taˍ laˇ leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ awˬ tehˬ maˇ heˆ leh laꞈ htaˉ yuˬ teh maˇ g'a law, ngaˬ kaꞈ k'oˆ maˇ haˆ ve le. Awˬ lawn k'o shu ve tawˇ hkawˇ a chi ngaˬ kaꞈ k'oˆ maˇ haˆ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi Aˍbraˍlahanˍ ve awˬ lawn hpehꞈ ve pa taw shu ve awˬ lawn leh ngaˬ hui maˇ k'oˆ sha jaˇ k'oˆ ma. Ngaˬ hui TV cawˬ laˇ leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le k'oˆ k'o, ngaˬ hui yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ TV nyi jaˇ le. Maˇ awˬ, Kaoˍliˍ ve awˬ ha g'a nyi law k'o kaꞈ peu tiˉ jaˇ ve, maˇ heˆ leh kaꞈ Htaiˇ awˬ ha g'a nyi law k'o kaꞈ tiˉ jaˇ ve. Awˬ ha nyi chehˇ k'o hk'aˬ hk'e k'ai peu maˇ zuhꞈ maˇ g'uˇ meh nyiˇ meh g'uˇ mvuhˇ shawˉ naꞈ nyiˇ naˍ le shehˆ naˍ le kaꞈ awˬ ha mui nyi ve co maˇ peuˬ ceh k'o, awˬ chi htu htu cawˬ ve pa taw teˇ baˆ peuˬ teˇ baˆ g'awˆ keu leh le, co maˇ cawˇ leh oˇ beuꞈ daꞈ ve yaꞈ daꞈ ve hpaˇ eꞈ nyi ma maˇ sha ve, nyi ma naˆ eꞈ nyi ma maˇ sha ve laˇ, naˆ eꞈ suh ve laˇ, naˆ eꞈ naˬ ve laˇ, hpaˇ eꞈ naˬ ve laˇ te laˇ k'o, cuˇ TV hk'aw shu kaꞈ hawˬ k'o, awˬ ha hk'aw shu kaꞈ hawˬ k'o, yawˇ kaꞈ mehˆ g'uiˬ nehˆ yawˇ a caˉ daꞈ ve hk'e le, hawˬ meuˬ k'o shu ciˉ kaꞈ maˇ ca shiˍ yawˇ a le. Nyi ma heuˆ jaˇ ve, Awˬ hpawˇ tawˇ ca k'awꞈ yaw, awˬ kaꞈ nu yaˇ tawˇ ca k'awꞈ yaw kaꞈ k'awꞈ deˇ baˬ ve, beuꞈ jaˇ ve te ve yawˇ cuˇ chi ve hk'aw nyi le le, suh ve ha k'aˇ ji hk'e maˇ k'ai cawˇ. Yawˇ htaꞈ kaꞈ maˇ caˉ daꞈ daꞈ ve shu haꞈ te ve le. Hk'e kaꞈ yawˇ htaꞈ te piˇ a ve hk'e te leh nyi ma hk'e ceh ceh te na. Shu yawˇ htaꞈ te piˇ a ve hk'e ceh ceh te leh nyi ma hk'e ceh ceh luˬ ve k'o, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi Aˍbraˍhanˍ ve awˬ lawn chi kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ. Nawˬ ha nyi ve hk'e le te leh nawˬ dawˇ pui a nyi k'oˆ ve, nawˬ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve htaꞈ nawˬ shiˍ k'ai chehˇ ve aˬ meh teˇ hkui k'o nawˬ tiˉ pehˍ tuˬ ve k'oˆ ve, shehˆ nyi hk'a gaˬ nawˬ shiˍ k'ai chehˇ ve k'oˆ ve, naꞈ uˉ te daꞈ chehˇ ve, beuˆ leuˆ beuˆ leuˆ tawˇ yaw daꞈ chehˇ ve, mawˇ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ laˇ ve yaˇ paˍ chi teˇ hkui k'o lehˬ suhˍ bvuhˆ ehˍ ngaˬ juˆ pehˍ leh G'uiˬsha tuˉ taˇ tuˬ ve yoˬ. Nawˬ shiˍ k'ai chehˇ ve k'o nawˬ dawˇ a nyi. A lo mehˆ g'uˇ shuˉ k'ai cawˬ lawˬ lawˬ ve k'o nawˬ ha nyi leh hawˬ ve hk'e le le. Dawˇ haˍ lawˬ lawˬ nyi ma luˬ lawˬ lawˬ ve, teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve kaꞈ g'a tiˉ pehˍ ve yoˬ k'oˆ leh, yaꞈ k'aw hpawˇ k'ai kaꞈ hawˬ geh leh suhˉ ehˍ k'ai cawˇ ve k'oˆ ma le. Cawˬ ce k'oˆ ma shaˍ bawˆ leh, awˬ chawˇ nyiˇ g'aˇ k'ai leh shaˍ bawˆ ve awˬ hk'aw, shaˍ bawˆ leh shaˍ dawˇ leh bawˆ leh awˬ chawˇ law ce k'oˆ ma awˬ chawˇ hui, hui leh awˬ maˇ awˬ maˇ jaˇ jaˇ. Hk'e kaꞈ naˆ shiˍ hpehꞈ ve pa taw hpuiˆ naˍ leh, awˬ chawˇ ve chi bawˆ paˍ chaw k'awꞈ pfuhˇ k'awꞈ laˇ law ce k'oˆ ve. Hk'e te leh pfuhˇ k'awꞈ la ve chaw, oˇ yaꞈ k'aw k'aˉ hk'e te pfuhˇ k'awꞈ la ve chaw hawˬ k'awꞈ la ve ce k'o, hui k'oˆ leh, hk'e te leh oˇ hk'aˇ hk'aw gaˬ la leh shu kaꞈ nyi a nyi ce k'oˆ ma, aˬ htoꞈ ma te hk'e ce ce hawˬ suh caˍ naˍ caˍ gaˬ na dawˇ, g'aˇ a ve naˆ shiˍ g'aˇ a ve paˍ awˬ te chehˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ law ce k'o, pfuhˇ a paˍ hawˬ law ce k'o kawˆ jaˇ leh, g'a bawˆ kuiˬ leh le, pfuhˇ a paˍ chaw hawˬ law ce k'o, bawˆ paˍ hawˬ law ce k'o, oˇ naˆ shiˍ g'aˇ a paˍ maˇ jaˇ leh maˇ suh taˍ leh maˇ hawˬ ve naˉ oˇ yaˇ. K'awꞈ la ngaˬ hui kaꞈ k'oˆ Aˍbraˍhanˍ yaˇ paˍ shiˍ k'ai k'oˆ kaꞈ, chi naˆ shiˍ bawˆ g'aˇ leh pfuhˇ paˍ hk'e le k'ai cawˇ k'o, hawˬ toˇ a ce k'o, ngaˬ yaˇ g'a tiˉ pehˍ tuˬ yoˬ k'oˆ leh hawˬ toˇ cawˇ k'oˆ ma le ca dawˇ nyi k'o, yaꞈ hk'aˇ Aˍbraˍhanˍ chi maˇ hawˬ. Aˍbraˍhanˍ chi choˬ kaˬ lo G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ k'awꞈ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le, awˬ yanˇ na ve, A pa-oˬ, aˬ htoꞈ ma le yaˇ paˍ-oˬ k'oˆ ve le. Htaiˇ ve liꞈ hpu hk'aw, aˬ htoꞈ ma le yaˇ paˍ-oˬ, miˇ a laiˉ ruiˉ le. Teˇ pawˆ le k'o nawˬ G'uiˬsha tuˉ taˇ k'oˆ ve, awˬ suhˉ kaꞈ cawˬ leh aˬ miˍ kaꞈ cawˬ leh yawˬ ehˉ kaꞈ yuˬ k'ai k'oˆ ma, yaꞈ hk'aˇ chi teˇ pawˆ yawˬ ehˉ maˇ mawˬ hk'aˬ hk'e le, ngaˬ pa-oˬ, na ve k'oˆ ma dawˇ nyi. Nawˬ haꞈ jaˇ ve yaˇ mehˍ laˇ. A pa-oˬ, chi teˇ pawˆ hk'e leh yawˬ ehˉ kaꞈ maˇ mawˬ hk'aˬ hk'e le. Teˇ hkui ngaˬ hpeh suhˍ teh te k'oˆ tuˬ ve k'o ma le te te k'o, k'oˆ maˇ heˆ. Htuˇ nyi ma hk'aw chi na ve lehˬ kuiˬ ci ngaw ngaw k'ai ve, nyi ma hk'aw lehˬ shiˍ jaˇ ve Aˍbraˍhanˍ, nawˬ yawˬ ehˉ yawˬ ehˉ lehˬ teˇ hkui ngaˬ juˇ pehˍ tuˬ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ ve nyi ma hk'aw lehˬ hk'e k'ai ve yaꞈ ca dawˇ peu nyi k'o le. Hk'e kaꞈ Aˍbraˍhanˍ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo uiˍ la-oˬ ve, co ha hpawˇ lo G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chaw mawˇ hpehꞈ la-oˬ ve, co ha hpawˇ lo G'uiˬsha awˬ hk'aw lo na g'a-oˬ ve awˬ ceuˬ chi yawˇ awˬ pon dawˇ haˍ tuˬ maˇ hpehꞈ leh, yaˇ paˍ-oˬ, G'uiˬsha awˬ hk'e leh yawˇ htaꞈ tuˉ taˇ tuˬ ve, yawˇ awˬ pon yawˇ htaꞈ tuˉ taˇ tuˬ ve, yawˇ gu teh laˇ puiˉ a tehꞈ Aˍbraˍhanˍ chi yonˍ. Aˍbraˍhanˍ chi yonˍ ve. Chi htaꞈ pa taw leh yonˍ ve awˬ pa บิดาแห่งความเชื่อ yonˍ ve awˬ pa k'oˆ ve chi Aˍbraˍhanˍ g'a ve awˬ meh chi. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui G'uiˬsha lawˬ laˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ tuˉ taˇ, G'uiˬsha htaꞈ peꞈ a k'oˆ ve chi nawˬ ngaˬ hui piˇ g'a laˇ? Piˇ g'a jaˇ ve yaˇ paˍ hui laˇ hk'aˬ leh yaˇ paˍ hehꞈ nawˬ hehꞈ jaˇ juˇ pehˍ leh tuˉ taˇ te g'a laˇ? Hoˉ, maˇ hpehꞈ mehˍ le. Ca te maˇ g'a mehˍ. G'uiˬsha chi lawˬ ve, nawˬ htaꞈ ทดสอบ laˇ ve, nawˬ htaꞈ ทดลอง laˇ ve, G'uiˬsha chi nawˬ htaꞈ lawˇ nyi laˇ ve, G'uiˬsha chi nawˬ htaꞈ caˇ nyi laˇ ve chaw, oˇ ngay ngay nawˬ yehˇ leuˉ a ve hpu G'uiˬsha piˇ tuˬ ve G'uiˬsha heuˆ a maˇ k'oˆ mehˍ laˇ? Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon yehˬ lonˉ awˬ paˇ awˬ hpu taˇ k'oˍ paˇ awˬ huˉ leh nyi a ve hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Hpu cha hteˇ paˍ laˬ leh leh hpu pa leh awˬ baꞈ yaw kiˇ liˇ k'aw lo oˇ keu ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ chiˉ maˇ k'oˆ. Mehˇchawˇma laˬ leh pehˬ shaˍ nyiˇ nyiˇ pehˍ keu ve, hoˉ, chi ve Yeˍsuˆ aꞈ kehˉ hpu taˇ kuiˬ maˇ jaˇ ve k'o, Yeˍsuˆ chi mehˇchawˇma awˬ pon k'o shawˉ hk'aˬ hk'e te vuiˬ caˇ tuˬ ve kaꞈ maˇ shaˍ ve, yawˇ nyiˇ pehˍ cawˬ ve pehˬ shaˍ nyiˇ kaꞈ G'uiˬsha yonˍ ve pa taw G'uiˬsha taˇ ve. Oˇ ve htaꞈ k'oˆ ve G'uiˬsha k'oˆ ve maˇ jaˇ-oˬ k'oˆ ve a. Taˇ maˇ jaˇ, shu aꞈ kehˉ taˇ maˇ jaˇ k'oˆ ve chi ve k'oˆ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha lawˇ nyi laˇ ve, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha caˇ nyi laˇ ve chaw awˬ leuˉ cawˬ ve keu k'oˆ ve maˇ heˆ. Nawˬ hpehꞈ k'ai maˇ g'a lawˬ lawˬ ve kaꞈ chi ve G'uiˬsha mawˇ mehˍ tehꞈ nawˬ yonˍ leh G'uiˬsha keu haˆ ve oˇ ve htaꞈ G'uiˬsha nyi gaˇ ve, oˇ ve htaꞈ G'uiˬsha mawˬ gaˇ ve. Yaꞈ nyi nawˬ te maˇ g'a, awˬ yanˇ piˇ maˇ g'a, maˇ taˇ dawˇ a kaꞈ chi ve G'uiˬsha kanˉ G'uiˬsha ngaˬ kuˬ laˇ, ngaˬ nyi ma beuˆ laˇ-oˬ ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ te cawˇ ve yoˬ dawˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw chiˇ aꞈ chiˇ taˇ leh te ve oˇ ve htaꞈ G'uiˬsha nyi ve, oˇ ve htaꞈ G'uiˬsha hpaˍ maˇ hpaˍ ve nyi chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ htaꞈ G'uiˬsha yawˇ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh leh vuiˬ hk'awꞈ laˇ ve, vuiˬ hk'awꞈ laˇ ve pa taw nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve awˬ to chi ngaˬ huiˉ ma maˇ heˆ awˬ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui ve awˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ-oˬ. G'uiˬsha nawˬ ngaˬ huiˉ ma yehˇ gaˇ ve awˬ hk'eun, nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ to chi htaꞈ yehˇ gaˇ ve chi ve htaꞈ G'uiˬsha lawˬ laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha k'oˆ laˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ ponˬ leuˉ chehˇ tuˬ shawˍ laˇ. Aˍbraˍhanˍ hk'e le G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve law k'o, G'uiˬsha yonˍ ve awˬ hk'aw lo g'uˇ suhˍ k'ai leh te ve law k'o, G'uiˬsha anˇ tuˬ te laˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui leh yonˍ maˇ g'a leh k'ai maˇ g'a sheˍ, hpehꞈ maˇ g'a sheˍ, te maˇ g'a sheˍ, maˇ heˆ sheˍ, te maˇ hpehꞈ sheˍ, te maˇ g'a k'oˆ leh, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui nyi ma sha ve a ceh tiˉ ngaˬ hui yuˬ tiˍ leh ngaˬ hui g'awˬ hk'aˆ chehˇ ve law k'o, G'uiˬsha ve kanˉ g'uˇ suhˍ uiˍ k'ai g'a tuˬ ve leh haꞈ ve yoˬ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la ve mawˬ gaˇ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la ve awˬ hk'e leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha awˬ hk'aw uiˍ la laˇ k'o g'aˇ hteꞈ uiˍ la ve. Yaꞈ hk'aˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la ve k'oˆ ve chi, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ uiˍ la law k'o hk'e leh, awˬ kaˍ awˬ nu chaw k'awꞈ uiˍ la ve chi ca te maˇ g'a. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e ceh uiˍ la-oˬ le. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ lawˇ nyi laˇ caˇ nyi laˇ chehˇ ve ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ceh hpanˍ-oˬ le. Oˇ ve ngaˬ hui maˇ hpanˍ sheˍ law k'o, shu ca hpanˍ tuˬ ve chaw taˇ dawˇ nyi. Hpehꞈ k'ai maˇ g'a. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui g'uˇ suhˍ k'ai g'a tuˬ ve nyiˉ teˇ chi hkawꞈ awˬ hk'aw lo g'uˇ suhˍ teˇ peˍ k'awꞈ k'ai g'a tuˬ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'a kaˇ ve, G'uiˬsha hpehꞈ tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ leh, ngaˬ hui g'uˇ suhˍ awˬ hkui peˍ ciˍ leh tawˆ e leh Aˍbraˍhanˍ hk'e le k'ai ve law k'o, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ uiˍ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui leh a shu yawˇ ve aˉ hk'aw teˇ chehˇ leh k'ai maˇ g'a hpehꞈ maˇ g'a k'oˆ leh Aˍbraˍhanˍ hk'e le maˇ te ve law k'o, ngaˬ hui leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chi hk'e ceh tiˉ hpehꞈ k'ai tuˬ ve yoˬ. Suh htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ chi hk'e ceh tiˉ ve ngaˬ hui maˇ hpehꞈ gaˇ law k'o, yaꞈ nyi tu la leh g'uˇ suhˍ k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yonˍ leh g'uˇ suhˍ k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve awˬ hk'aw lo vuiˬ yuˬ pa yuˬ-a ve pa taw, g'uˇ suhˍ k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ.